exersis kot li pa pran bel lintansite, enn kardio ki pa pran bel exersite, kouma enn exanp, marse, ouswa naze isi, li pa enn zafer intans kot to lekor li pou andomaze kan to pe fer li. Sa se low intensity. Alor, mwa, mo ti konsey zot, si zot pe fer low intensity cardio, fer 45 minit a 60 minit toulezour. Parski enn zafer ki pa afekte to lekor dan enn manier ki pou damage li, vi ki enn lintansite ase feb. Alor, si zot pe kapav inplimant sa, fer li. Aster, deziem parti, se moderate. Moderate, se enn exanp kouma galoupe, galoup lor terin, ouswa to fer soz, kouma enn exanp, to mont montagn, tousala, sa se bann zafer kardio, ouswa to fer boxing, to fer jumping rope, tousala, sa se bann moderate type of cardio. Kot to leker pou ogmant enpe pli vit, ogmant so batman, e to pou transpir boukou, sa li normal, konpare avek low intensity. E osi, pou sa, mo konsey zot fer omwin 30 a 45 minit par la. E apre, fer li omwin trwa fwa par semenn maximum. Pa fer plis ki sa, parski li pou ena boukou andomazman lor to lekor, sa vedir donn to lekor plis letan pou repoze. Kouma mo dir, vomie viz lor lonzevite ki al lor intansite tro boukou osi, pa bon lerla. To pou blese tro zenn. Alor, avek trwaziem, se HIIT, High Intensity Training. Alor, HIIT, sa, li enn training, enn exanp, nou pran lexanp galoupe. Korek la, se pandan 1 minit, to marse, to mars dousman, dousman, to ale, e la, pandan 30 segonn, to al vit, pli vit ki to kapav. To kapav, to sprint pli vit ki to kapav. Lerla to reale 1 minit, to ale koumsa. 30 segonn, to ale koumsa. Sa se HIIT. Kan to fer sa, sa enn mari benefis avek sa ki fer akoz apre ki to fini fer training la, to lekor burn fat. Mem si to fini, to pa pe train, mem si to pe repoz twa, si to lekor kontign burn fat. Biensir, vi ki ena enn intansite ase for lor la, be li kapav andomaz to lekor boukou. Alor, sa, vomie mo konsey zot fer omwin maximum de fwa par semenn, pa plis. Parski li pou enn tro bel stres lor to lekor pou li kapav al, to kapav fer tro souvan, li pa bon pou twa. Sa korek. Kote kardio, nou finn korek. Bon, kouma zot kapav trouve enn kou tas-tase kan mo koze, me si ena kit problem dan mo koze, ouswa kit erer ki mo pe fer, pardonn mwa, e osi net ekrir li dan komanter pou mo kapav amelior mwa. Alor, dernie se strength, sa mo favori. Alor, kouma nou kapav dir, lor strength, ena plizier manier to kapav ogmant to lafors. Ase lafors, li ase enn topik ase larz, me les mo fer enn video apar lor la. Alor, pou ogmant to lafors, mwa mo konsey zot fer swa bodybuilding, kouma zot kone, mwa mo fan de, e konsey zot pou komansman, fer kalistenik plito. Fer bann lexersis o pwa di kor pou ki zot kapav adapte zot lekor, zot gagn bon mas miskiler de baz avan. Lerla tigit-tigit, kan to resi gagn enn ti kas, ouswa to paran permet twa, al dan gym, to ale. Mwa, mo konsey zot fer sa avan, parski mwa osi mo koumans avek kalistenik. Alor, pou kapav inplimant sa, mwa, mo konsey zot komansman fer full body training, kot to pe train to lekor an antie, to fer bann lexersis ki pou travay to lekor an antie, e osi, kouma pou inplimant sa dan enn semenn, mwa, mo konsey zot fer maximum de de, non, minimum de de lantrennman par semenn e enn maximum de kat lantrennman par semenn. Kifer? Akoz si to pou tro depans to letan lor la, si to pa pou kapav fokis lor bann lezot zafer de ta vi, to pe konpran mwa la. Alor, mwa, mo konsey zot fer sa kantite la. E samem tou mo ena pou koze azordi, mo espere ki zot pou apresie video la osi. E pa bliye share, like, comment osi. E mo espere zot pas enn bon sware e ki on se voit à la prochaine alors.